Ding ganon. Isom matutuhita na paupon amang namyon. Nung nga betutu baba. Hami geleng mo paparami so sude. Nung nga be popok kami ho. Jalan nung nga pamasok kami be tu jauh nasi patulot tangammu. Siang gia matutu di jalo tuhatta ho. Di siamunna. Jala di Makurasi masa halam tu hami sude paparam. Jadi ngalam honok tu bapa. Saya selamat jalan mari ho, selamat tinggal mari hami. Makurasi masa halam tu hami sude paparamu. Buti masa kami paparamu. Terbaik. Ya, okay. Selamat jalan mati tu berjalan dokut mama. Nunga tu berita mang. Ngamar sirang berita di perdagingut nama. Nunga tinggal loko biar habis sudah peparamu mama. Nunga borak bewa mang. Nunga masuk bewa mapu tu. Rumah-rumah naso pinukan di tanganmu mama. Sayang giat mama. Makorasi masalam tu habis sudah pinoparmu. Saya totong matutu di pudian ni amang habis sudah pinoparmu. Mardengga kami sudah kami pinoparmu amang. Saya di padang sudah kabat-abasa kami. Saya di patulus tuan sudah nasi nakat ni roh ni sudah kami pinoparmu damang dah. Amang mulutung adong pihak kesalahan nami. Di ujung ni ngolu mamang, suri kami pinoparmu. Terlubu mi pahapu mo namang. Adong nahurang, dot kami, anakmu, au baramemu. Hapus don mayamang. Siap pertot jo muda mangda. Asa unangit namang, gabi adong sogot, nahurang. Dia keperngulun nami. Selamat jalan Mario mangda. Melihat mak. Masuk itong babaw, turungan pang nasa pinukan ni tangamu. So, balik, Bapak, jangan mau, siya Tuhan yang pasti doa mau, kay Bapak. So, naman dihami ka pinaparo. Wala ni mako si Tuhan. Ya, hel. Hami hula-hula mo, sulaksongan ibang gabi ng tapubulon. Ima dinamopo na 2 taon. Di jabu-jabu na so pinukan ni tangan na dia pala tikyon hata namis yan hula-hula. Mopo madihamuna salhut na akap binopar na tuan hagabeon parhorasan tujuluan neryon. Di sahapot tuhata salhut na itu hamu. Terlumubi pangiduan nami, tangyang nami. Asa dinggan ulaut dari marsugut. Pangiduan nami itu hamu na namir keluarga. Hasa daun ni roha. Hasa daun ni hamuna salhut na pinopar ni na 2 taon. Asa dinggan mardalan ulau ni. Aha penata patuba tuari marsugut molo di bagasan hasa daun ni roha dolas ni roha tapasahat tu amat dapat dengan basai denggat dosudi mardalan ulau ni unang tapangasahon hadiriota unang tapangasahon adomota unang tapangasahon pikirata alai pangasahon kauma Tuhan Jehovah di batahata nami saluhutna hami nabardongan hula-hula asa tong ingot hamu di budian ni na 2 do na perlu berengan ni akka jolma akka na torop hamuna unangan non dung sidung tapataru na 2 tunganan parsadok kinani adong akka persoalan alaisong kata nami dakin siat tulak hasa daun ni rohamunai ima tangyang nami ima tanami anggiat tuari marsugut dilo tuhata ka pasu-pasuna na sunbagi tiur niari do akka nyani odak muna marlas ni roha di sudi ulauta ima di parmoding saurma 2 ni na 2 tahun ima tangyang nami ima hata nami itu hamuna salukna saya mau pomaka panggabian parhorasa tujulan yoron songone dokon ni na 2 madohoron nami tujulan naryon asalam tug hipasna hamuna di nama ulaunon lam dilihat tuhata akasi gacang nimur tibo tiang ni rumah utibama tiang ni sobo nung ngagabe siani parna tumuo turga bena tugajang na umur muna hamuna pinoparna akan osposo matutu gabi jala horas Pemahami sian geleng na tuan. Matutu tulang nami pangaribuan panggabian suaksongoni ulah nami tapubulon. Itu maduk molatir hami tu hamu ia
pangalak kamu tu bagas namion ima tutu ina bapang pohon ni ama namion tu bagas namion ima tutu yamu lelo nami pangarbo panggabian untuk bulun dan ko kang mahami asa margo hami asa sadaro nami lapa borhaton among namion tu marsugut jala tangao kamu ma ari asa tiur sugut lapa borhaton amang namion tu badadan satok pasatok kinani dang adong hatan molate tu ham honai matitu emeni sapitu emeni saplalu hata pasu na pasa muna tu hami unang mamuba unang mamose mulate madituan songoni ma hata sak kami tima ayat tuluna bukulo gutolo bitu sadei manomu hodi Yesus Tuhan mi. Saya mardongan olop-olop huriam managapo maranata no Tuhan amin sai tibu maro. Tangiang alia manami rahmahida maddo alia manami na di benua gijau sai binurbadia magwarmu sai roma harajaumu sai sau malomo ni roham di benu tongon songon na di benua gijau leo matuhami sereron hamuluan siapari sesa madusanami song panisanami di dosa di dongan namar dosa tuhami una kami togi utu pamujunan balua mahami siap pangago ai horona puna harajaun doho tagogon Rodi hasanapon salilin nililina. Asini rohani tuata Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot parsauran ni to di berbadiwa madongan hita. Ola nion manoktong rodi salilin nililina. Amin. Oras meta salut no pasatay matu. Horas. Tua di hamawa nami. Dohot inanami na hinaholongan itu hata. Ibaga santikiyon rodo hami amanginang siya tonga-tonga ni keluarga besar HKBP Sabungan Siborong-borong secara khusus tumuan ina Maranata imadongan ni ina nami nang si Rio ina rodo hami nuain dongang mo ina manukul-nukul roham napabotohon pabuan adohon do tumuan ina Maranata marhabot ni roha pinamaruncung bulu amang nakahorong yon. Ang giat ma marhiti-hiti haroro ni punguan pinamaranata margogo hamu mangadupi si taunonon jala tuwi butarapon roha ng pikiran muna. Labi acara nanay patubaw ni Purianta di magabi apulapon di hamu amang dohon ina. 140 sada ayat sada tabba 5. Yesusi dihasa ngapone.
hami tuho amang nabasa di bukasan Borminon. Diala asi doho holong ni roham natotong ali Tuhan madong ani hami. Boy hami ali Tuhan marhahi pason di bukasan tikyon ali Tuhan. Nampe paado-paado bakeni na tua-tua nami hami di bukasan tikyon. Amang nabasa di bukasan Borminon. Dinaro hami sian kuliami kumuan ina maranata. Laho manukuli rohani sude keluarga sianipar. Imale Tuhan na dialakho sada ama na nikaholongan ni nasida di arina salpu. Jongjongi pungan namion amang sian namamuka sahat kuna mengunjungi. Jalator dili male Tuhan nama dongani hami di bogasan tikyon. Tuhan mangido mangelek dope hami tua depan mi ale Tuhan. Ima dipinopan ni amang guru nami. Asal honommu dinasida ale Tuhan hahipason. Dame tarlumobi male Tuhan dos ni roha. Tuari marsobot nalau pabor haton amang guru namion tuinganan parsatok kinani. Jalale honommu ale Tuhan arina tiur. Patukom oleh Tuhan akka si pikiran nasida unang bayan haributon di hari marsabot oleh Tuhan di hamuna akka pinopari na tuwa-tuwa ng tarupado di jolota di bagasan na dua arion di hamuna amang dotamu ina para ni na tuwa-tuwa do keluarga seluhna Jumulo mahamu akainang kamang mangido pangurupio tutuhani asalia Tuhan dami na sumurung di hamuna selhubna. Dison amang inang dinarohami di bagasan bodarion ima di edanami dongan nami sa punguan boru sinurat boru turni paduk-paduk bakeni na tua-tuaon rohami sisada sitono dohita salutna ima aka amang di haro nami tutuhanima amang talualuhon ahana pojok nani rohata hola tuhanido pangadoluata je inang mangidu hamu tutuhan na basai asa tiur marsogot diari na tiur barbor hatni na dua tahun ima si pairota si pedomu pelagi hasu tu bolo ina asatiur perdana ni natuatuaon tu peradianan parsato kinani ima si donokum dihamuna o para di natuatua ba hataki hatatabat hata disondo hami somon pamuheni hata nami nakiningan dongani parumani natuatuaon ima Mulai ate mata dua, tude bata perdengan basai, disala dile ondo pe di tahan pason. Sian mulai pamordini among buruon, na piga-piga hari kamu pada langsung ni mahami dinaro hami madapat kamu di bagasan hari pasok kami. Tama mahita tutu mado mau jadi dulang. Tunggu kita di bagasan akka meroha dan mau lihat itu dohonan nami itu hamun keluarga besar di siala dohotani mapersaudihon sepanganon nabi natu pamuna nakin gawe dohotani taruli mau lihat di hamuna mau lihat manang di bata jadi di parmoding ini amang boru nata padu-padu pun rumah hamid itu tu bagas menau madapat to kamu ala nasada roha dohita dilas ni roha nyampe di sitaunon marhidehon persaurata di sian huriai ima di inam omak di suryo turne di permodin dina dua tutu datung so bosar rohaka aku namai bulu marsirang dari marhuta saja marhutana jauh kolso roha aji gadung muda lilin nai
ngatung patobus na mga ratoy boy sumoni rohata lama meninggal hok kita saliling nililing na danga dong be perjumpangata amang buron utad da doon na ulit doon ulaw-ulaw basa utad da budok sumoni aleng-aleng behami dang pajumpa danga dong gope di jalan pacuan bagas jam danga dong gope di si saya gope di ida mang burung mangula lono-lono di hamu gadongi ni nalutuaw jadi daku botol be ang boron namar boru tapu bolon abur silala hidwa ipa dunia boron harhaku tiap hari moloro dan holat tu ahado warna jabu kadang kuda ido hami menisi umami si bercerita imam boron kahe upawa mai cuma mata jabu nami weido namodi aido ni ko ide anggo ditiki parmoding ni nabor na ina rodo hamid mariteon sian umat ni sirona dongan sa kaparaleon jadi takas matutu huntad da mangboron tu narado do karejo ay dakya buru dibuen wala say mana do dadangon say narohat ko do tini happy saunari nung ngabe ditinggal hobi hamu jadi na tamasi ngotota ingot tamu mah sama dia mah among beruang memperjuangkan kerja keras na memperjuangkan kamu kolani nama nabui ngotong muna dia yang nabui bimuda among beruang pada foto kamu mangidah hamu udah neima baik kamu na ima na mangarahuti di hamu na kolong dami ima paingot-ingot kamu mah suaka juluan nyari boy hamuna di bagasan si paingok nai doho ulaw nai mangula kasulaw muma sulaw muna jadi di pudian ni la dua-dua on amang baru na bujon pangiduan nami sian pungwani na Maranatha keluarga besar sian ipar mangido mahami itu tu amat tak perdengan bahasai meninggal hon dame las peroha dohot sangat tua ma ibana tu pahun niya mata Tuhan dibata di pujiannya merdame hamu pos roha munadang adong na so tarpatupan itu kami secara khusus di donga nami inam si Rio urutur pitison molo tapa aduk-aduk nuai damangon pos rohanami maruki dulang yakuboto adung nalas rohamuna marujung molo damangon nuai yakin au molo tumpe adong patuduhon
holong na dui namar na tuai. Kalau memang secara haporseaon molo akan nama rujung molo na nain borhat dui mandapotor Tuhan. Molo didok hatani edeta surgoi sabulota haporseaota na sana porsea di Tuhan Yesus tiki maruju moluna bongot maibana tu surga. Alani ikolas dorohata sa sitong paborhaton na 2 tahun maninggal pon porti binagok hangalutonon manopot surgo hasonakani. Idonian sian haporseao. Alisong wadi ya petogu ni haporseao tatarnya di parmudaroli tongdok marukin iba molo ikon marsirang doho na 2 na hinamono amang opuro naon ngamadalani na 80 nama umurna sasitong nangagajang ya teh amanginang di umur ni hajol mau alayot do si doonokku pasti do marukil hamu nati ninggal hon jala doonokku dua manginang au surah marumur 120 tahun peda mangon muse 40 tahun aneng ro maruju ngulu damang tombo marukil hita pamerhati puasa ala holong ni rohata naman na tuai alani hata ni debata nanay manukul-nukuli roha ng pikiran mo na dihabot ni rohaon imana tersurat di Pesalmen Biddu 55 ayat 20 takas madidok somonon sa itu Jehovah mapasahat parsorium ni jadi iba nama panguluhoko dan tagamon luason na partigorihu masusa rodi salele leling idong hata mau yato ma dihamuna inanami naro sianto atoma ni huriat kai dinalaho painok kami imulima pinaparina tuan unang lalap na sida di parmoting di damangon asal dia laro muna inang tarapul tarulima pertedeng nami imulima pertedian di pinapar ni na tuan mau lihat perjuri pasal rohan nami ala tontong do di rejumi rohan nami do di hari do rohamuna di pasahatamuna songon siluan da balgai Tuhani marite ede puji-pujian marite hata itu hatta anjak ma pasauton abata nomor 2 di bata marperbu mengi tentong di partion nami as mengutusi inang di patu pahamudo santo atongan uliat tai songon manupahi ulota dari marsugut dinalau pasaehon hari-hari di damangon nastarohonota di ingana pasatok pinani dan terbalas nami noli inang dalagu satu hatama jalohamu sikat minauli toka dikinan ng ro dilehon madihamu gentang di umur do bisuk na satu hatai asa takas hamu inang berbisuk dinalaho maniro-niroi hamim takatiki nanengro kami dari Badua Kijang saya pinobari yang awarmu saya Roma harajaunmu saya saut malomo di roham di Badua Tongau sama di Badua Kijang dapat Tuhan bisa dari yang aku luas setiap hari saya salakusan nami sama panesa nami di dosa di doa nama dosa Tuhan punah kami untuk hidup pangucunan Badua mahami siapa aku ayo horona punah harajaun doa terhubung doa sang angkos saliri milena. Amin. Asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Doho parsaoran ito di porbadi ama. Nama dongani hita saluhutna. Amin. Oras madi. Murajan ni hula-hula nami ilay nami. Dohot at tulang inang bao.
Isong rohami di hukum muna do di jojo muna. Ima taringot tu panotto. Tupe sahalakau nang mendokata sebagai pusat siapok para 22 guru di berdiri. Tumanugo ma telanjito. Suak somoni nang dihamu nomor dongat tubuh nasian lupa tubuh baka panampul muna dorok pangalapa. Jadi hamu natulang konsumsi nang lekuk nang bau. Rohami buruna di som bandang marubi panotto tuhamuna raja ni gula-gula nami inorhormi nang dala nau di bataro tulang namyo sian kaporsion di panggilan nami tuhamuna salukna raja ni gula-gula nami do inambao itikkom matutu hita so nani lokon ni adat pasidukon ada ni tulangon bunga pada patut tangan kita popara di dua dia aja yang bulan tasaluk nama dongan tu nama dongan sahuta nama raya alai di panggilan nami Tuhan mereka holan panggilan nami Tuhan holan ustiwa halu di hamuna salukna analau mengalu di bulan suksoni akan nomor 20 asadapo kina dengan melonon doho se baik-baikna tani yang lubang hidup muna na ito ang tadi bata dihawa sa munay amuna magula-hula rongat tuman na hula-hula ang iyat sa laro amuna di pacalon ni raja di hula-hula ta talumuri di angka hamuna magdongat tumo di sa tuhat tama na mga gobi doon na berpapatangan na tuhita diari Orginon Rodi Marsugut sahatu napataruhon tulangon tu inganan naung kabarari naung isituti amat ta di bata isugo hasil jadi di acara keluarga nabui hai mendokata ganut kami dulu asal di maju Tuhan teman kami dulu memori jadi bulan saya bukan di Borginon saat keluarga juga merah tulang maninggal hutua mah mengapi malu sahibmu bisa diling-dilingnya saat mau tangan di batas so di maju ada siap kami dulu muna suruh ma kami kata Tuhan mengajar dengan kami dan yang akan atas semuanya itu lah. Nah, amang corona bisa luna, yang kayak foto nami do dan nami. Jadi asal tukang motor mah, wah, gue nih kotak sesuatu. Abang nama do nami. Oh ya makasih. Anak yang kuhanda lima tur nami di bangsa Borginon. Ador suhu mulai hami amang patara guru asa edu hudang majolo tamat nomor 2 di mata ade batado hitopa nasa nah ado di Portibio Maulate mama panguloy yang maksuluan nung atakas dioleh ho Panginoon nami asa edu hudang majolo tusahalan yang mataraja do inat soribada asa anggiat masahala udah nong siya na mamuhay so tato na mangusungi ada udah hudang majolo si Maulate mama panguloy yang maksuluan nasa siya mula siya tupa na jodok tupa baik lang marihami kodang mula alas parang mo mga kodang sopa ay namar guru doho inpahin na takas malaw neng mga diak mahami sudah pinoparida mga nasoromatuon asa ang giya di pudian ni hari di namang auto katik kina neng ro
Lihat berita kami, lihat berita horos di Pinok Parna. Sian na mekbet tuah kanang madua. Beda bang kodang lihat. Asa marsiuksiu bajuhani namara amarangi hahana anggina manukahana hahana mana beri nabi anggina beda mangkodak siuksiu gawi apa
gabi-gabian masih siukan yak kana marhamarangki sosongoni dia kana kamar dua-dua jadi ada takas do isor taparotor kita do buruta jadi sosongoni do dihambak ke burunami udah kami na partikian tamu di buah dong sidohon dihamuna burunami kamu raja di bulan saya sosongoni nangkal mati dulu di haromuna di nasmiru hamuna di masongon di jujumuna di hamia keburumuna beremuna doh iba beremuna mulai hati mak jauh di sokep hita udah pernah kintu protokol tu jam 11 hita asa sobna lilit kita naruh hak kudu alaya lahu bereng songon tata tertib porginon nang mungkin selesai tak jam saya moloros di apa maksud kita nang gabe hidup jadi hamu raja ni udah lain nami tak tulang nami seksoni nang bawah nami seksoni nang angkat tulang nami tulang naposo sudah hamu kalau dengan tu ni udah nami raja nami tu perohami songom mani diuk kamu kami guruna seksoni nang bere ibadi di Borginon ala linas mirohamuna isudena tinotamuna mulai merujung tulangom memang tadadohamu anak bere aja sudah dong bere ngaro sok nak gula sah di Borginon lu ngasih dong benak kini ngan tonggor aja jadi diadat doh dia kata-kata yuk ngambil lengkap dibahin songon protokol dogon parsidu jelas nyuruhanami mamer kamu rejo bulan nami songon nani di tangan nami di Borginon si Saudiki sangki ma tadi pertama masuk ni Tuhan pun selalu rejo bulan nami rodo kami songon patuduh buhinami Tuhan pun di hamu selalu nora jadi bulan di Borginon mah hamu siuk-siuk nami songon hatapan toros songon ada protokol ini semua haro nami haro kerja nami sukses nami dia ka hamu nama waktu jadi kita dia kain namu dok beri deina sukses ini nang Puri telangon hasudan di Borginon mah kita rezulta holan nama pelas nyurana de hita di Borginon memang lidik ke do hita maracaranya alai omat kina ala udang dobe aka maracaran asa winas wala to kasere ari manondo di sunani di sunata boleh ada dia hamu para musik nami di Borginon ala nilas nyurana di bulan nami rohani mata potong dan kamu maju musik nahobar tu sih.
guru ni puro tu guru bere iba bere asal dia matu hoga songo pani puli nata pasahat tu raja ni belum letak hoga matu pani puli singkat luluan sormatua na pinagsamapan lumubi ma di hamuna raja di hula-hula na tulang na poso dohot na tulang rodi sude ma hamuna tahe do akalayak kana poso dobe so ngoni dohot di donga tubuh ni raja di hula-hula nami dasian baju boleh ate godang ma di Jehovah boleh ate godang ma di saluhutna ala retado sudah hamu hula-hula nami di dalam mana cara dalam sudah tahap demi tahap di dalam paborhaton paujukon ari-ari ini lain nata haholongi nata padu-padu di tikion asado honom matong tuhamuna bikulan ni si bagading Nabi Duat siadul di pangiringan sahat pahamuna hula-hula nami horas jalagabe ala sait hongdo hot masih pairing-iring molo tumpe boy hubay kami las ni rohanami hubay tuduh kami apala di pertikionon raja nami perbueni tanyang munai doi tuhami borumuna otik sosadia pena terpatu pahami marbohabayedom bahamuna las marohamuna raja di hula-hula nami tulang na tulang sudedo akalay na poso songonima sidohonon nami sa itu hatta manapatiurhon sude ulaunon siang bornginon sahat tu nambar sugut patarota lay natahawalong yun natuto natahawalong yun tu inganan parsatok kinani di bagasan pangiring-iringon ni Tuhan dan Yesus Kristus sinukbuti kami sahat masolu sahat tu panggabian sahat tu pasaat nami saluhura las di rohanami di hamuna hula-hula nami ala tapak dohmu masih pairing-iringan sahat batu parhorasan sahat matok tu panggabian sinukbuti pahami mauliate rohanami saluhutna nasa hula-hula muna dinaptakas rohamu menyuruh kami hula-hula muna berkasih itu rohanami minar-minar pardon pakamu las rohamu menyuruh kami hula-hula muna ditabani nauli ditabani naringgan na pinasahat muna parapuin na nilai tangan munay nungat takas hu parsauyokan siang dia mah tuan katik pinanengko disikat na pinasahat muna ya kamang baru kaito na baru leko tuan katik pinanengko marsikat disikat na nenek si jalom muna gabi na diulah di tangan muna gabi na diulah di pikiran muna horas jaka perdaran mangu muna kurang jaka bertiga-tiga lam tuji boda kabangkat dia kanang marbangkat terlumumi may saluhut na pinoparnya kaburunani dia kana meti ipur-ipur magurang may tokatik kana negro na di bagasan parsekolah lam tu bisukna dia kana mga luya kakarejo morto ngadong dope na sudapat harun ako dope kaudaw na bagasan tikyo tokatik kana negro marhita ni tanyang nami hula-hula muna sehingga matuturi paturi Tuhan yang kau lawan nama hobar tu perelarin ngulu jalan hobar tu romo ni rohani di batang asa agia ma diaka pinopar muna mau tu ngado nau hawason nasora patar roka sehingga matok katik kena negro di baturu di batang nasi roka ni toti asa agia martaba silas ni roha martaba kamas-masui disure pinopar ni opus sirutwe siagia batututak katika na negro dia kaleko dia kamang moruku dibotokku nak moruku asa dia kanang madua nang nak saur madua ma dia kanang madua ipur-pura gorang ma dia kanang medi asa sar-saran nai ma songon hata ni na tua dia puta na parjoloi
Asa disikat dah pinasa muna itu kami yang udah muna. Marsikat disikat nai soal hata di tua. Asa nak kita tikar hujur baina. Napa go di topi dia. Tu dia hamuna. Ia nak konami mengalahkan ini menguruli angka papakan dalam lagi. Tu sima dapotan persaudia. Asa bitan ma narumiris opun nasmoro. Di pinopar ni opulo tua yang kasuduk na uposo. Di tomos de batama di dasida. Anak riris boru toro donga muna mei sahatu nasar madua. Asa toro mei nerak kanan. Toro dohot gunungna. Nunga toro pami hula-hula muna. Tua katik kena neng romar hita tang yang nami. Segia ma mangihut mahamuna toro dohot buruna. Asa dohon nai ma jakang baru kurang tua. Asa dohon nai ma sohon hata ni tua. Asa dohon pang ma patugu-tugu dopu tadi pasa baik tugu-tugu ni horopu. Nang mahamu saroma tua. Jagar paling kiri hori pahopu. Saat hamu sarutna satu nomor kini sama tu nomor nono. Asok ka kamang baru neng roma hami. Dinalahu mana binabi hamuna. Dinalahu mangurus-urus hamuna kamang baru nami. Amang pada nami. Mana binabi hamu. Mangurus-urus hamuna inak kon nami saruna. Amang pada nami. Asaburat nami. Dinalahu mana binabi mangurus-urus baru nami on. Beda mana hobat si. Terjun.
kumere ngake foto pernah poso. Lagi, wah, mereka pasti kita kayak Ya. Agak kurang ngake foto kumere karena poso. Mana terakhir? Lagi. Bueno, pin. Alam mo to to cakpon. So to di hasuhu to mana pun. Ayo to cakpon. Ito. Jadi, pasahan to ke foto karena berpuna poso to. Dihita namar hahangarangkin. Tarlumobi sosong nang dihamuna sa luhut na nasa horong ni Burunan. Nang masih kobe. Tortor tadi bangsa tikyon saya kia mah. Dua katikin nang ro. Lam ditabe Tuhan tadi hita. Manotong ma sot farani amang baru ponake. Manotong matotong. Asa daw ni di pinopar ni opuro tua siani bar dua katikin nang ro. Asa totong maras ni ro hita. Jadi dapat yang kepasu-pasu nanaeng si jalo otta modal sedang kita dapat kita dong kepasu-pasu untuk katiki nanaeng ro asap memang nama nami kami next bulan nami mah tor nami beda yang medihami songon hatari na dua asa tinahuin na muantio binai baik baru hatan beda mang dihami godak si tio laos padamu tu godak hasahatan. Bagian si Toma, si Wian, si Nibar, nangak keburumunan, nangak keburutan. Tupe, tuk songrong pertongtong nami. Dia menggunakan yang subuh dan makurani orang bersama. Kalian dia berpikir harap bersekali subuh orang. Jadi orang ada kami bantu kita tuh di Bangara. Kita kan orang-orang dia mau nami baru main bu ketemu mana besar tujuan tak anak tuan kena bui bangal dua mulai pribadi sektor waktu ngajaran dia kalau itu semua cuma beri dan lawan ini besar kurang salam rakyat di dalam pertukuan syariat mungkin kalau ya itu semua ini semua roh sangat sangat pendahulu masa dukna karena ada jadi maksud kami kumos turun nami di budian ini dalam nama corona soal apa Gama pinaka ilum soalnya kayo orang nama untuk orang masyarakatnya penanggung jawab ini kalau besar ini dah urus malam tania asal tua dia lebih suruh dia kan dan menjawab jadi untuk semua jadi untuk semua ini bisa kaki tuan tanah dengan fokus jadi dua aja jadi pada nabi kalau mana termain pemparni di Bangara bedang mang godang boleh sepuluh malah godang sopo-sopo. Nanti bapak dinami ngai benda mang godang boleh sopo-sopo masih orang ituan benda mang godang lihat panggawian lihat perorasan di bawah ni hasil itu nama itu benda
nami dihita na makamarangi ibagtigyanon. Sa anong ngarohamu son manawi-nawihami muna ni hasuhuton ang iyak malang tutik na ng ro. Sabi-sabi rin sa muna makroon na uli may diyan sa luhut na tutik na ng ro. So mani mamang nang diharoro namin. Dinarohami manong-bahamuna sa luhut na. Tuksama ni ganawe terpatu pahami. Somon persidu na tonggi. Posma rohamu dang tuis nami tak holi. Tumido pe nawe terpatu pahami. Magkalason diharoro muna ditikyon. Asanggiyak matanyang mahamu amang matanyang mahamu nang. Asawi ubjaga sani dope dalam batu baru nami. Dan kaharon na uli kakatiki nanang ro. Asa dohon ma soon hata di situ tua. Asa titik mana si gompa hodong dari si rumah. Tuksongan nipe amang inang. Lalu terpatu pahami. Soon pas itu adong di hamu nasa luna. Titik kita nanang ro. Saya Tuhan tama nama goki pasu-pasuna. Tidak boleh nama.